Timor-Leste ho Japaun diskute reforsa kooperasaun iha setór infraestrutura, agrikultura no turizmu. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé akompaña husi Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, simu vizita delegasaun parlamentár husi Japaun, ne'ebé kompostu husi deputadu na'in-haat no embaixadór Japaun ba Timor-Leste. Hafoin reuniaun, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente hatete, kooperasaun entre Timor-Leste ho Japaun ne'e importante tebes hodi reforsa iha área infraestrutura, agrikultura, turizmu no seluk tan. Ohin lokraik ha'u hamutuk ho Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Señór Hugo, ami simu bainaka mai husi Japaun, deputadu na'in-tolu, i deputada ida. Sira hamutuk na'in-haat mai ho embaixadór Japaun nian, ne'ebé mai atu para reforsa tan ita-nia kooperasaun bilaterál, liuliu iha área infraestrutura, agrikultura, nune'e mós iha turizmu, área oioin, nune'e mós liuliu entre parlamentár, ne'ebé aproveita tempu ne'e, ha'u hato'o ba sira kontribuisaun ne'ebé mak Japaun halo, hahú tiha ona desde 1999, ne'e ka lae? Hahú husi reuniaun iha Tóquio, depois kontinua mai to'o ohin loron. Espera ke kooperasaun ne'e bele kontinua, i Timor-Leste ho Japaun ninia relasaun la'ós entre governu, maibé liuliu husi povu ba povu mós, hanesan povu na'in-rua ne'ebé maka amigu tebetebes desde tempu uluk to'o agora. Iha sorin seluk, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hatete, kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Japaun importante tebes ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Grupu parlamentár delegasaun ida-ne'e nian mós halo enkontru ho Prezidente Parlamentu Nasionál, hamutuk mós grupu amizade Parlamentu Timor-Leste ho Parlamentu Japaun nian ohin, antes mai hasoru vizita Vise-Primeiru-Ministru. Ita hatene katak relasaun amizade entre país rua ho povu rua, Timor-Leste ho Japaun, forte tebetebes desde inísiu, desde restaurasaun, desde pós-referendu 99 até restaurasaun independénsia to'o ohin loron. I to'o ohin, iha nonu governu nia tempu, imi hotu hatene iha prezensa mós investimentu boot ida iha Laleia, sira bolu shipyard, indústria estaleiru ida ne'ebé ke oras ne'e daudaun iha koordenasaun intensivu ho ministériu relevante, Ministériu Finansa mós Ministériu Justisa, ho mós koordenasaun Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia nian, oras ne'e em progresu de finalizasaun, ne'e faze últimu hosi espresaun de relasaun bilaterál entre país rua nian. Ne'ebé vizita sira-nian ne'e reforsa tan povu ho Estadu Japaun nian, nia amizade, relasaun bilaterál ho Timor-Leste nian. Tinan ba tinan forsa ba beik, ida-ne'e di'ak tebetebes, sinál di'ak tebetebes ba ita-nia dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Governante sira agradese ba Japaun nia kontribuisaun ba Timor-Leste, hahú kedan iha 1999, no fiar katak kooperasaun ne'e bele kontinua ba oin nafatin, la'ós de'it kooperasaun entre governu ho governu, maibé kooperasaun entre povu ba povu. Ekipa kobertura GMN.